Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashabil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Para wargi sadaya anu dimulyakeun ku Allah. Amin. Mangga urang puji syukur ka Gusti Allah anu Maha Suci anu maparin kanikmatan ka urang sakieu nikmatna. Sadayan tiasa sarehat, tiasa kemungkinan, tiasa silaturahmi. Mugi-mugi anu teu damang insyaallah ending pageto tiasa ngiring kembali. Mohon tekakantun salawat sareng salam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu maparin pituduh ka urang, anu maparin sagala rupina anu sakitu dedeuna ka urang. Mugi-mugi urang sadaya ku Rasulullah dicandak ka mana ka sawarganya. Dina danget ieu pribados teh da kamari teh mohon nuju pangaosan cenah maos Quran bae upami langkung saya mah sareng hartosna itu upami tiasa teras diamalkeun eta anu langkung utama itu. Terus upami maos Quran kudu pupuh hancana ulah aclok-aclokan. Jadi sami sareng hate urang teh teu pupuh teh pami maos aclok-aclokan teh sakatimuna bae teh. Salasaan rupanya. Jadi kedaya hancana maos Quran teh gitu. Terus urang teh kedah di paksakeun naon hartosna eta teh. Sanaos urang apanya dugi ka sadaya Quran henteu aya nu dihartoskeun mah asa kirang sampurna gitu nya. Pribados ayeuna teh bade sakedik anu ngatakeun hartosna atanapi asbabun nuzulna tina surat Ad-Duha. Tapi yang diaosna ku deh hilal aya deh hilal sok deh da bageus karesep ade sama-sama ada bang. Tarik sana deh. Das. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatima fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Shadaqallahul azim. Demi tak usah. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Demi waktu duha ketika matahari telah sepenggal, dan demi malam apabila telah sunyi, Tuhanmu tidak meninggalkan engkau Muhammad, dan tidak pula membencimu. Dan sungguh yang kemudian itu lebih baik bagimu daripada yang permulaan. Dan sungguh kelak Tuhanmu pasti memberikan karunia-Nya kepadamu sehingga engkau menjadi puas.
Bukankah dia mendapatimu sebagai seorang yatim, lalu dia melindungimu? Dan dia mendapatimu sebagai seorang yang bingung, lalu dia memberikan petunjuk. Dan dia mendapatimu sebagai seorang yang kekurangan, lalu dia memberikan kecukupan. Maka terhadap anak yatim janganlah engkau berlaku sewenang-wenang, dan terhadap orang yang meminta-minta janganlah engkau menghardiknya. Dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau nyatakan dengan bersyukur. Maha benar Allah dari segala firman-Nya. Alhamdulillah di awasnya satu saya enak deh kalau kata di upik mau kita surat Wadduha urang teh teu kagambar upami teu ditingali kumaha-kumahana atau napi asbabun nuzulna. Naon surat Ad-Duha teh kunaon aya surat Ad-Duha manawi ieu mah manawi tiasa. Nah eta kenana pribados bade nyobian engke upami diraraskeun nama ku Mang Haji Udin pilih aya 04 kitu ngaeta kenananya. Dina surat Wadduha dina hadis riwayat As-Saifani dijundub disebutkan yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaganggu kesehatanana nepi ka henteu salat tahajud dugi ka sadinten dua dinten. Tah eta tina ayat eta nu tadi teh. Terus teu lila do datang awewe siga nu puas nuju sedih tanya aya awewe cenah nu puas punten ieu mah da bahasana sanes bahasa nu puasna. Ya Muhammad setan maneh teh geus ningkah geus ninggalkeun maneh harta eta teh tina surat eta tina ayat 1 dugi ka 3. Aya nu kitu dina hadis riwayat Hakim Ajaid anu dongkapna teh eta teh nu awewe teh nyaeta Ummu Jamil pamajikanana Abu Lahab itu. Terus dina ayat 4na kajadian nu aya tumalina jeung turuna ayat 4 jeung ayat 5 dina hadis riwayat At-Tabrani disebutkan yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran geus ditinggalkeun ku kuring yen engke sanggeus kuring teu aya umat kuring bakal aya dina kemenangan ku kituna kuring kacida bungahna. Tadi teh dina ayat 3 mah gitunya cenah. Ras dongkap ayat ti Gusti Allah. Mohon anu teman-teman meneun bade nah anu ngabingahkeun yen bakal agama Islam teh bakal majang bakal pikabungahan. Dina ayat 4 aya nu nyebutkeun satemena waktu nu bakal datang leuwih alus pikeun hidup. Tah ieu teh anu nyarios ieu teh dina ayat anu kaopat ti Rasulullah ti Gusti Allah. Waktu Rasulullah teu acan hijrah anjeunna dipupruk ku rupa-rupa panghina jeung panganiayaan nu dilakukeun ku Abu Jahal jeung ku babaturanna manehanana malar anjeunna henteu tentrem. Ayat 5 tadi ku Abu Jahal dihina di sagala terus lungsur ayat ti Gusti Allah ayat 4 serang ayat 5 nya anjeunna ngawitan tentrem deui nomor 5 teh nya. Dan kelak Tuhanmu pasti memberikan karunia-Nya
kepadamu dan hati kamu menjadi puas. Tenang deui Rasulullah teh sakitu eta teh. Tas kana ayat genepna, dina ayat genep kauninga kecap yatim jeung panang tayunganana Gusti Allah nyaeta Nabi Muhammad teh yatim. Ramana Abdullah pupus waktu anjeunna masih di lebet kandungan 2 sasi. Anu hartosna, bukankah dia mendapatimu sebagai seorang yatim, lalu dia melindungimu? Gusti Allah ngalindungina nyaeta dina ayat genep teh kaungal kecap yatim jeung panang tayunganana ti Gusti Allah nyaeta Nabi Muhammad teh yatim. Ramana Abdullah pupus waktu anjeunna nuju di kandung 2 sasi. Teras lahir ibuna teh namina teh Siti Aminah. Bari teu ngantunkeun pusaka eta ramakna tehnya teu aya warisan estuning nu geulis. Dina yuswa 6 genep taun anjeunna dicandak ibuna ka Madinah rek nganjang ka keluargana ti pihak ramakna. Di tengahing perjalanan waktu mulih deui ka Mekah, ibuna ngadadak teu damang dugi ka pupusna. Kabayangnya nuju 2 sasi dikandung dikantunkeun. Terus yuswa genep tahun di perjalanan badai angkat eta ngantunkeun deui. Ibuna ngadadak teu damang dugi ka pupus teras dipendem di hiji tempat nu katelah abwa. Kurang bisa kasawang kasedih anjeunna umur genep tahun aya di lembur batur di perjalanan nya teu aya baraya cenah di dieu maliuk dengan liuk lain mohon teu aya lain teu aya indung teh bapak teu aya baraya acan nu bawa induk teh cenah atuh anjeunna teh disarengan sareng pangasuhna Ummu Aiman. Anjeunna nangis ngak-ngakan bingung kudu ka mana nya indit sedang kota Mekah teh tepi ratusan kilometer. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu alitna teu kungsi terang rupi maramana ayeuna dikantunkeun di perjalanan teu kinten sedihna nya kabayang ku urang kitu. Saatos no dugi kitu kaayaan Rasulullah waktu alitna teu kungsi terang rupina teras anjeunna dugi ka sumping ka Mekah ka cipta ta Mekah. Di Mekah teh dirorok ku aki ti ramakna nyaeta Abdul Muthalib. Tapi mung 2 tahun ti harita akina pupus nyasa terus nama dirawat ku pamana Abu Thalib nu kacida ni mika deudeuhna kaasihna saperti ka putrana nyalira. Itu carana Gusti Allah maparin panang tayungan ka budak yatim. Rasulullah kacida dipikah deudeuhna ku pangasuhna nu 1 tahun. Anjeunna terus dipikah heman ku akina. Lesoti akina dipikah asih ku pamana. Nincak masa remaja anjeunna ngarasa bingung. Ngabandungan tingkah laku manusia nyarembah arca nu meunang nyieun sorangan. Dina hirup kumbuh silih rebut silih arah silih gelut nya teu aya pisan keamananana. Pasti uripna aya dina sadayana eta mah kabasaanana teh ku yeuna ku di dieu mah da pasti
suripna teh aya dina dampal leungeun dununganana gitu. Mana Rasulullah waktu harita nu bisa teu bisa dibangbrangkeun barang penting nya taya kendatna mikiran etan urusan kamasyarakatan sanggeus anjeunna kagungan geureha ka Siti Khadijah sabaraha poe nya sababaraha di harita teras nyepi di Guha Hiro dina hiji peuting jemprang-jempring tanggal 17 Ramadan. Gusti Allah Rahman Rahim ngalungsurkeun wahyu nu mimiti tah di harita anjeunna lesot tina kabingung aya dina kaunggal dina ayat 7 nya. Dan dia mendapatimu dengan seorang yang bingung, lalu dia memberikan petunjuk dari Gusti Allah. Basa ke diurus keneh ku pamana sateatana nikah ye wihidika etana anjeunna geus kagungan manah dina ngabeungeuratkeun nu sejen dina yuswa 12 tahun geus motekar nyar kipayah jadi tukang ngangon domba nya. Tapi domba teh nu batur pamanaku anjeun jelema heureutakeun non heureutakeun teh tegaduh nya kurang sagala. Jadi Rasulullah teh buburuh ngangon domba itu yuswa 12 tahun. Pait peheuna jadi budak yatim ku Rasulullah mah geus karasa terus karaos ku anjeun jadi ku turuna ayat 8 anu eusinang abawadian ulah rek ngajojore anak yatim. Sarina ayat 8 kan adapun terhadap anak yatim maka janganlah kamu berlaku sewenang-wenang jadi emut. Ayat nudugi ka Rasulullah nyaroskeun kitu karaos ku anjeunna da anjeunna teh yatim karaos pisan etana teh nya. Dina ayat 8 baik peheuna jadi budak yatim ku Rasulullah mah geus karaos ku anjeunna jadi ku turunna ayat 8 nu eusina ngawawadianan ulah rek ngajojore barudak yatim teh henteu bener keuneun kana mamarasna. Buah keteguhan iman dikuatkeun ku pangalaman anjeunna teh akhlakna nu kacida mulyana. Contona dina hiji isuk anjeunna waktu keur angkat bade netepan salat Id ningali budak yatim garinding, ningali barudak laleutik garinding arulin saruka seuri, tapi teu jauh ti dinya aya budak awakna begang tur bajuna kumaha jeung pakaianna rudin manehna tungkul bae ngahruk jeung rambisak. Ku Rasulullah teh terah ditaros si budak teh budak kia kunaon atung teu milu jeung batur ceuk budak teh teu aya nu daekeun kuring mah da bau cenah kitu. Kitu mah cenah karinding sareng seueur atosna abdi ge basakeun aya bapak mah henteu kieu manehna teu nyahoeun yen nu naros teh Rasulullah jadi nyaritana teh saayana gitu. Naha ka mana bapak ujang sa Rasulullah parantos maot emak nikah deui tapi barang ditinggal bapak seep ku bapak kawalona ku bapak terena sor budak teh. Tah eta teh janten Rasulullah teh kagagas
Bilang gitu teh. Terus ditaros. Daek udang jadi anak bapak. Engke aya batur di situ. Aya ulina, aya Hasan jeung Husein. Ya bapak itu bapak Rasulullah. Terus budak teh di sana dibakan, ya, diganti acukna gitu. Budak nate emot, oh eta teh Rasulullah sana gitu. Terus ngagabruk gitunya. Harita keneh eta budak teh ku anjeunna digandeng dicandak mulih ka bumina sanggeus dimandian jeung dipaparinan dahar terus bajuna pakaian anyar. Ieu teh salah sahiji ukti tina kadedehna Rasulullah ka budak yatim tinu ayat anu tadi nya. Adapun terhadap anak yatim maka janganlah kamu berlaku sewenang-wenang. Ayeuna kecap asail dina ayat 8 dina ayat 10. Ti harita nu nanya atawa nu ti harita nyan hartina nu nanya atawa nu menta upama aya menta tulung nanyakeun hiji masalah boh urusan duniawiyah boh urusan ukhrawiyah omat ulah diapilainkeun komo deui dicarekan nya kacida ulahna. Lamun urang jadi pamimpin, nah jadi anggota DPR, nah jadi gegeden, omat ulah nganggap remeh upama aya jalma salah dulu bau lisung datang terojok tanpa larapan nanyakeun hiji masalah nu tumiba ka dirina saperti eusina tina ayat anu tadi. Lamun aya nu jajaluk ieu mun aya jajaluk dina ayat minta-minta 10. Dan terhadap orang yang meminta-minta maka janganlah kamu menghardinya. Tina ayat 10. Lamun aya nu jajaluk nu baramae nu nyuhun paparinun nya komo lamun jamin terus rempo atawa tanpa daksa omat ulah dipersabenan. Ari boga bikeuneun mah ari nu jajaluk jelema jag-jag mah komo upama budak ngora keur mejeuna buta tulang nya buta daging teu dipirose oge teu naon cenah kitu nya. Gusti Allah geus paparin nikmat loba ka bina-bina di antarana harta tahta jeung ilmu. Tah ieu teh omat ulah dikoretkeun upama urang mulang ti pangajian hasilna kudu terus disebarkeun upami urang teras di amalkeun nya. Anu ayat 11 na mudah-mudahan nya urang teh sadaya tiasa nu di dia ayat 11 teh dan terhadap hikmah Tuhanmu maka hendaklah kamu menyebut-nyebut dengan bersyukur nya. Urang teh kedah bersyukur tah ieu diantawisna manawi reres kitu eusina teh asbabun nuzul teh tina surat Ad-Duha teh nyaeta ngaetakeun Rasulullah sakumaha teh Rasulullah perjalananna ti kawitan lahir di perjalanan dikantunkeun terus eta teh ayana dina surat Ad-Duha nu urang seperti aos komo upami salat duha cenah sok salat eta teh surat Ad-Duha mite nama padu masawe tapi aya nama teh tinggal oh begitu perjalanan Rasulullah
di dina ayat Quran itu perjalanan Rasulullah sadayana tasak itu hatosna tina surat Ad-Duha teh manawi pilih ayat kiranganana atau ayat lepas punten bisa menghasilkan panglaroskeun pun eta teh. Di kami sakedik aya nasihat Luqman. Nasihat Luqman yang bijaksana. Luqman hakim bukanlah seorang nabi, tetapi ia mendapat bimbingan Allah untuk senantiasa bersyukur kepadanya. Maka jadilah ia seorang yang mampu mengambil hikmah dan dari berbagai peristiwa. Luqman seorang pendidik, murabi yang omongannya cemerlang, secara nasihatnya bagus. Sangat penting kita ingatkan bagi hidup manusia. Di antaranya nasihatnya itu dugi ka ayat surat Luqmannya kadang sanes nabi tapi ku sabab saya ieu dan teu dilebetkeun kana Al-Qur'an. Wasiatna, wahai anakku, janganlah engkau terpesona oleh kemewahan dunia dan jagalah hatimu, jangan mencintai dunia, karena engkau diciptakan bukan untuk menyombongkannya. Manusia tidak diciptakan lebih rendah dari dunia, bahkan nikmat dunia itu betapapun besarnya tidak Allah jadikan balasan bagi orang-orang yang taat. Bencana dunia pun betapapun beratnya bukan ada bagi para pendurhaka. Dunia tak ada nilainya dibandingkan akhirat. Wahai anakku, janganlah engkau tertawa tanpa sesuatu yang membahagiakan. Serinya babara katakan tekenging tete. Janganlah engkau melangkahkan kaki tetapi tidak mempunyai tujuan yang bagus, yang mulia. Supaya nu ditaras ya mereka mana? Bukannya yang nutupkeun inung suku. Bade milari nu teu aya. Da mah kada tujuanna orang teh diniatan si bumi teh. Jangan pula bertanya-tanya kepada orang yang kurang bagus. Untuk orang anu damena anu kumaha teh kitunya. Celepeng. Ulah ditanya di deketan kitu wis hare-hare bae kana kitu mah. Nya kana bisi kurang nanti soledad. Sesungguhnya bertamu adalah amal yang telah engkau lakukan, sedang yang bukan. Sesungguhnya hartamu bukan adalah amal yang telah engkau lakukan, sedang yang bukan milikmu adalah dunia yang akan engkau tinggalkan. Jadi harta mah teu aya gunana. Anu eta mah anu bakal ngiring sareng urangnya. Wahai anakku, camkanlah, siapa yang menyantuni orang lain akan mendapat santunan Allah. Siapa yang sedikit bicara akan selamat. Siapa yang mengatakan suatu kebatilan sama dengan siapa yang mengatakan suatu kebaikan sama dengan menabung. Siapa yang berkata-kata bakhil itu akan memikul dosa. Siapa yang bijak, siapa yang dapat mengendalikan hatinya akan. Wahai anakku, dekatilah kepada ulama dengan duduk sopan di hadapannya. Pasanglah telingamu
mendengarkan wejangan dan dengan hati yang lapang. Jadi ulah kapaksa, upami orang bade pangaosan ulah kapaksanya. Orang alhamdulillahnya sok asa bingat teh bade kempel teh asa bakal kaparendak gitunya. Tapi si kapaksa, aduh ieu teh geus malam minggu deui. Pandai ka anu tapi pengajian teh kenging. Piceun. Sesungguhnya hatimu itu hanya akan hidup dengan pelajaran ulama. Jadi dengan mengaji itu akan hidup hatinya seperti air hujan yang menyirami tanaman. Jadi lamun urang teu ngiring pisan pangaosan sekali henteu, dua kali henteu, rugi kalau henteu sami sareng tatangkanan teu disiram. Nya garing tak kitu pamirsa. Jadi alhamdulillah orang masa dayananya karena pengawasan teh masih semangat sadayana, alhamdulillah. Malahan jika kabingah orang sadaya tiasa silaturahmi kaparendak gitu kataringali sarehat ceria sadayana, alhamdulillah. Mugi-mugi Gusti Allah dina danget ieu nu kempel dina pangawasan dipaparinan barokah, dipaparinan Gusti nu disalametkeun dunia sampai akhirat. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanggakeun Haji Udin da ieu duka tidak yang terang jadi dia awas gitu. Naon duha teh. Adina ieu mah. Rioskeun Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimpulan dari yang disampaikan, satu, surat Ad-Duha. Duha. Ad-Duha artinya matahari sepenggalahan ya. Matahari sepenggalahan artinya waktu pagi, wad-duha. Demi waktu pagi, demi waktu duha, demi matahari sepenggalahan. Ya, Al-Qur'an surat Duha ya tadi diturunkan ku Allah dina waktos enjing. Sino penting tina surat Duha di antarana Ad-Duha teh asal usul Allah nurunkeun anak sebab seueur anu banyak yang mencaci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Dicaci sebab malaikat Jibril sababaraha hari ente nepangan Nabi, ketemu Nabi, maka dicaci. Nabi Muhammad dicaci, ayo kamu sudah ditinggalkan ya oleh setan kamu. Yang dimaksud setan adalah malaikat. Jadi orang kafir menyebut malaikat Jibril itu menyebut setan ya. Biar kita tahu ya. Enggak turun-turun wahyu ya lama. Jadi biar kita tahu malaikat Jibril itu oleh orang kafir disebut setan. Jadi karena malaikat Jibril beberapa hari tidak menemui Nabi, itu disebut, ayo setan kamu sudah meninggalkan kamu ya, kamu sudah tinggalkan ya oleh setan kamu, maksudnya malaikat, maksudnya gitu. Dalam riwayat disebut kenapa malaikat Jibril tidak mendatangi Nabi. Memang ya riwayatnya teh masih kene dina hadis, tapi kurang nyandak pelajaran baik. Saurna di bawah ranjang Nabi itu ada anak anjing. Jadi ada anjing, maka malaikat tidak mau masuk ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang nanti ada hadis bahwa rumah yang di dalamnya ada anjing tidak akan dimasuki oleh malaikat. Maksudnya adalah yang di rumahnya ada anjing tidak akan dituruni rahmat maksudnya. Sebab nanti bisa dibuat enak-enak gitu. Biar rumah saya tidak dimasuki malaikat, saya pelihara anjing aja gitu, nanti bisa gitu nanti. Gitu ya. Nanti banyak orang yang mau maksiat, nanti saya maksiat dalam rumah biar tidak masuki oleh malaikat, saya melihara anjing gitu. Bukan begitu. Jadi maksudnya rumah yang di dalamnya ada anjing tidak dituruni, tidak dimasuki oleh malaikat, oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi intinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata orang kafir, karena sudah lama tidak ditangi malaikat maka dihina. Nabi Muhammad tuh dihina. Ayo setan kamu
sudah meninggalkan kamu ya, gitu ya. Maksudnya malaikat Jibril sudah meninggalkan kamu ya. Nanti dijawab oleh ayat Quran, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kamu tidak ditinggalkan oleh Tuhanmu Muhammad. Jadi ini surat Duha ini jawaban untuk hiburan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dihina oleh orang-orang kafir. Kita ambil pelajaran banyak. Nabi saja dihina orang, gitu ya. Apalagi kita, Nabi itu orang terbaik yang dipilih oleh Allah, masih dihina oleh orang. Jadi kalau model-model kita dihina orang sangat pantas. Kenapa? Kita banyak kesalahan. Orang tidak punya salah aja model Nabi dihina. Ya, apalagi kita. Jadi kalau kita dihina orang itu kalau kita pantas. Kita karena banyak kesalahannya. Nabi aja tidak punya kesalahan dihina, gitu aja. Biar tidak terunek tuh ya maksudnya gitu. Tapi yang terbaik enak baiknya gitu ya. Kekuatan itu gitu. Maksudnya begitu. Jadi abdi dihina kuno ngalangkung senap pada orang teu mun sarwanya tapi kuno cenah mana si enak mah cenah mumpang naga sebongkok. Ya, tas teu naon-naon iya. Dan gitu maksudnya biar kita paham betul Nabi saja yang pilihan Allah itu dihina orang, apalagi kita gitu. Jadi kalau kita dihina orang ya sangat pantas, kita tidak banyak kesalahannya. Gitu. Di antara yang menghina orang kafir itu adalah istrinya Abu Jahal, tadi namanya itu Ummu Jamil bin Harb. Itu julukan, nama aslinya itu Arwa namanya. Arwa itu artinya kalau bahasa Sunda itu jalma nu sebeh maksudnya. Ya, orang kaya kali ya? Bukan. Jadi orang Arwa itu adalah artinya orang yang kenyang dengan air tuh. Jadi dalam bahasa Arab tuh beda-beda. Kalau kenyang dengan makanan namanya yasba namanya. Yasba. Kalau kenyang dengan air yarwa namanya. Gitu. Istri Abu Jahal tuh namanya Arwa aslinya itu. Arwa. Diberi julukan itu maaf ya. Enggak apa-apa kalau menyebut orang kafir kejelekannya enggak apa-apa. Istri Abu Jahal itu matanya jileng satu. Jadi picak juling satu matanya. Matanya ya satu itu. Tapi kita lihat nih ininya nih, julukannya itu disebut apa tadi? Jamil. Ummu Jamil. Ummu Jamil itu kata anak sekarang itu pretty woman artinya. Artinya iya. Jadi maaf ya, sekarang tuh ada istilahnya apa perempuan yang terbaik di dunia itu? Miss Universe. Nah, gitu. Nah, Anda ngerti lagi nih. Coba buka lah HP-nya gitu. Mau jarang-jarang lebih dari HP tahu gitu ya. Jadi istrinya Abu Jahal itu istrinya siapa tadi? Abu Jahal itu namanya Ummu Jamil, padahal lahiriahnya itu matanya satunya itu jeleng gitu. Juling gitu. Tapi disebut Ummu Jamil, disebut pretty woman istilahnya. Gitu ya. Kenapa? Itu untuk mengangkat Abu Jahal. Jadi Abu Jahal biar istrinya juga jelek tapi namanya yang baik gitu kira-kira gitu begitu. Biar kita tahu itu ya, istrinya Abu Jahal begitu sebetulnya. Itu yang sering menghina Nabi itu. Menghina Nabi itu. Gitu. Di antaranya menghina tentang Nabi Muhammad ditinggalkan oleh malaikat Jibril katanya gitu. Itu isinya ad-duha itu. Maka dijawab oleh Allah. Nabi Muhammad tuh dihibur oleh Allah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Coba lihat artinya itu. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Artinya Tuhanmu tidak meninggalkan engkau Muhammad dan tidak pula membencimu. Jadi jawaban biar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam terhibur, tidak seperti tadi disebut oleh orang kafir. Gitu ya. Itu asal usul diturunkannya ayat ini menghibur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dihina oleh orang kafir, disebut ditinggalkan oleh Tuhanmu, ditinggalkan oleh malaikat. Ternyata kata Allah, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, gitu artinya. Buktinya apa? Nabi Muhammad tidak ditinggalkan. Buktinya dari kecil Nabi Muhammad tuh. Nabi Muhammad tadi disebut, ini singkat-singkat, Nabi Muhammad
dilahirkan dalam keadaan yatim. Alam yajidka yatiman fa'awa. Nabi yatim, ada yang melindungi. Siapa yang melindungi tadi? Kakeknya. Kakeknya. Berapa tahun? 2 tahun. Hah? Itu harus tahu nih kita nih. Harus tahu. Nabi Muhammad tuh dipelihara oleh kakeknya berapa tahun tuh? 6 tahun sampai 8 tahun. 2 tahun kurang lebih ya. Kan ibunya meninggal Nabi Muhammad umur 6 tahun ibunya itu. 2 tahun Ke Mekah. Terus ikut ke kakeknya Iya. 2 tahun Abdul Muthalib. Dan di kakeknya ini yang perlu diambil pelajaran, di kakeknya itu ikut menggembala kambing. Jadi bukan hanya numpang makan. Ya, ini perlu nih anak-anak nih. Umur 6 tahun sampai 8 tahun itu ikut di kakeknya karena yatim. Itu ikut menggembala kambing karena Nabi Muhammad tidak ingin menjadi beban bagi pamannya, bagi kakeknya. Gitu. 2 tahun kemudian meninggal kakeknya itu. Maka pindah ke siapa? Pamannya namanya Abu Thalib. Abu Thalib. Sampai berapa tahun? Di Abu Thalib? Dari Sampai 12 tahun. Berarti berapa tahun tuh? 10. Dengan kakeknya 2 tahun. Dengan pamannya 4 tahun. Berarti umur? Ini yang paling penting. Nabi Muhammad itu dengan pamannya umur 8 tahun ikut gembala kambing. Ikut di warung lah bahasa sekarang ya, ikut di warung gitu ya. bantunya. Membantu di warung, bahasa sekarang ya, maaf. Jadi ikut kakeknya gembala kambing. Umur 12 tahun, dari 9 tahun ke 12 tahun ikut pamannya. 12 tahun itu Nabi Muhammad punya modal. Ini yang paling penting nih. Mandiri, punya modal 12 tahun. Jadi 4 tahun tuh Nabi Muhammad punya modal. Awas nih, yang kerja di orang tuh jangan kerja di orang saja. Nabi Muhammad tuh 4 tahun punya modal sendiri. Nah, dari situ mulai dagang Nabi Muhammad tuh. Ini yang umatnya banyak tidak tahu ini. Makanya banyak yang malas umatnya itu. Banyak yang malas tuh. Malas bagaimana maksudnya? Sudah sarjana, keluaran perguruan tinggi, ketika nikah maharnya dari siapa? Dari mama. Gitu biasanya juga. Dari mama. Di mana nanti rumahnya? Dengan mama. Enggak mama aja. Ini maksudnya ya, maaf, melihat perjalanan Nabi itu umatnya ini luar biasa kurang banyak paham sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi itu begitu. Nanti itu Nabi ketika nikah umur seberapa? 25 tahun. Coba kita lihat maharnya itu apa? Unta berapa untanya? 100. Untanya 20 ekor 100. unta. Kita lihat ya. Ini Nabi untanya itu beli sendiri, bukan dari mama. Mamanya meninggal dulu itu. Iya, udah nggak ada. Maaf ya. Apalagi papahnya meninggal, enggak ada itu. Ini maaf bagi kita nih yang mau ini ya. Ini dia imannya jalan semangat. Ambil pelajaran di Nabi itu. Jadi Nabi Muhammad 12 tahun punya modal sendiri itu. Umur 25 tahun nikah ke Khadijah radhiyallahu anha, pakai mahar 20 unta. Itu maharnya dari dirinya itu. Bukan pemberian papa. Bukan begitu. Apa gitu ya. Ini kadang-kadang maaf sekali ya. Maaf sekali. Bagi kita ya. Akhirnya ini ya. Pelajaran bagi kita ya. Sebenarnya juga dididik oleh mama almarhum Allah maghfir lahu. Saya sehabis nikah semingguan gitu Mi ya, habis nikah ya. Suruh buat rumah katanya. Coba buat rumah. Ya, bukan pegawai negeri, bukan apa, suruh buat rumah. Ya, akhirnya ngeredit ke mama saya. Ngeredit ya. Akhirnya ngeredit. Itu rumah yang saya tempati itu ngeredit dulu tuh. 7 juta itu harganya dulu. Juta ya. Alhamdulillah. Selesai ngereditnya selesai. Ngeredit tuh buat sendiri. Maksudnya begitu. Jadi kita ambil pelajaran banyak di Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Duha ini. Ternyata kandungan ayat ini, kandungan surat ini juga ada latar belakangnya, tidak hanya seperti ayatnya yang ada saja. Alam yajidka yatiman fa'awa, wajadaka dhallan fahada. Terus wajadaka ailan fa'aghna. Bukankah dia mendapatkan engkau Muhammad dalam keadaan kekurangan, dicukupi oleh Allah. Nabi Muhammad dinikahkan dengan Khadijah radhiyallahu anha. Khadijah tuh kaya Khadijah nih, tapi ketika mau dikuburkan wafat tidak punya kain kafan.
Nah, ini yang banyak belum tahu juga. Khadijah itu kaya ya, kaya. Tapi ketika wafat tidak punya kain kafan. Akhirnya singkat cerita kain kafannya didatangkan dari surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak cerita menarik tentang Khadijah ini. Jangan hanya kekayaan saja, tapi juga termasuk sikap-sikap hidupnya itu. Nabi itu kaya, tapi pola hidupnya sederhana. Nah, ini penting nih. Nabi itu kaya, tapi pola hidupnya sederhana. Ya bayangkan tadi maharnya 20 unta. Coba unta satu berapa sekarang? Taruhlah unta satu 10 juta lah ya. Unta 10 juta. Kalau 20 berapa? 200 juta. 200 juta gitu ya. Gitu. Unta bukan onta. Onta mah oncom tahu ya. Unta itu mah. Ya. Camel bahasa itunya. Kata kelana tuh camel. Wah, camel. Camel. Tahu tuh camel. Famal yatima fala takhar. Adapun anak yatim maka jangan engkau berlaku sewenang-wenang. Ini mengkritik juga, termasuk saya terkritik pada malam hari ini karena ya sedang mengasuh anak yatim yang terus-terusan ada godaan dan ujiannya berat ya yatim itu. Syukur kalau dapat pengasuh anak yatim, dapat anak yatim yang taat, kemudian lurus-lurus diurusnya. Tapi sebagian besar anak yatim itu menguji kita ya. Menguji kita ya. Nih hari ini tuh minta uang 700 tuh. Yang yatim deh harus dikirimkan habis pengajian nih. Ya bukan minta ini ya, kalau memberi silahkan gitu ya. Yatim tuh. Untuk persyaratan lamaran kerja besok katanya mau kerja di Alfamart, persyaratannya punya hutang ke BPJS belum dibayar 700. Minta kiriman habis pengajian ini. Kemarin minta kiriman motor, coba tuh. Yang yatim tuh minta motor kemarin tuh. Motor dapat alhamdulillah dengan harga 6 jutaan kurang lebih. Sekarang minta itu. Yatim tuh menguji. Ya maksudnya ini barangkali nanti ada yang ketemu ngasuh anak yatim. Siapa yatim? Nah, ini siapa yang disebut yatim? Coba siapa yatim? Ditinggal bapaknya. Kalau orang itu yatim yang ditinggal mati bapaknya. Ya. Kalau hewan yatim itu adalah yang ditinggal oleh induknya. Nah, jadi ada yatim hewan, ada yatim orang. Ini yang jarang dijelaskan yatim hewan ini. Jadi kalau pitik tuh, pitik gitu ya. Mati ibunya, yatim itu namanya. Anjingnya usapan kurang. Yatim ya gitu. Jadi kalau hewan tuh, kalau yang disebut yatim, kalau hewan tuh adalah ibunya yang meninggal, yang mati, yang meninggal. Kalau orang tuh yang meninggal adalah bapaknya. Sampai kapan yatim? Yatim ya. Yatim itu sampai cukup umur nikah artinya. Itu dijelaskan di Quran ayat 6 surat Nisa. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Jadi yang disebut yatim itu sampai usia cukup nikah, artinya mandiri, bisa mandiri. Jadi kalau sudah bisa mandiri walaupun tidak punya bapak, itu bukan yatim ya, apalagi tidak ada ibunya, bukan yatim piatu kalau sudah dewasa. Kalau sudah dewasa itu bukan yatim piatu, yatim piano namanya. Ketawa nyambung kalau dengan kelana aja bahasanya. Famal yatim fala takhar. Dengan anak yatim jangan sewenang-wenang ya. Sebab kalau sewenang-wenang ke yatim itu nanti disebut di Quran yadu'ul yatim ya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yadu'ul yatim ya. Disebut pembohong agama, pendusta agama. Tukang hoak dalam agama itu adalah orang yang yadu'ul yatim, yang menghardik anak yatim, membentak-bentak anak yatim. Makanya kadang-kadang saya paham Bumi itu kalau saya ngomong dengan yatim itu dikira saya membentak, padahal di HP kadang-kadang tidak kedengar. Tidak kedengar. Bukan membentak maksudnya, tapi ingin mendidik maksudnya dengan suara yang agak ini. Mudah-mudahan ya Allah tidak dihitung, tidak dinilai sebagai membentak, mudah-mudahan ya. Takut. Sebab di hadis itu kalau membentak anak yatim yang tidak terima malaikat.
istilahnya di hadis tuh kalau membentangkan yatim itu disebut ihtazza arsyur rahman istilahnya. Kalau anak yatim dibentak akan bergetar arsy Allah Subhanahu wa taala gitu ya. Ini yang takut tuh kalau ngurus-ngurus yatim tuh, takutnya di situ tuh. Takutnya termasuk membentak, maka membentak anak yatim tuh arsy Allah, singgasana Allah itu di atas itu akan bergerak, akan bergetar. Ihtazza arsyur rahman. Dampak dari itu. bentaknya karena jengkel gitu, ingin supaya baik. Itu masalahnya. Oh. Itu jadi masalah di situ. Maksudnya bergetar atau bergerak arsy Allah itu, singgasana Allah itu yang tidak terima tuh Allah. Allah yang tidak terima itu. Yang tidak terima. Kenapa? Sebab bapaknya tidak ada. Bapaknya tidak ada. Kasih sayang tidak ada. Maka Rahman, kasih sayang Allah yang turun kalau dibentak oleh kita itu. Ini takutnya ngasuh yatim begitu itu. Fa'ammal yatima fala taqhar. Maka di ayat 10 surah An-Nisa itu disebut makan harta anak yatim itu maka sama dengan sedang melahap api neraka. Innal ladzina yaquluna amwal yatama dzulman innama yaquluna fi butunihim nara. Makanya kalau kalau ada orang yang meninggal dunia, lihat punya anak yatim enggak? Tak, maksudnya bagaimana? Maksudnya takut ada tahlilannya tuh. Bukan takut pada tahlilan, takut makanannya di situ punya anak yatim, maksudnya. Kemakan. Ya, takut kemakan. Kan maaf ya, orang yang meninggal dunia kan warisannya kan tidak langsung dibagi. Iya. Tidak langsung bagi itu. Pasti punya anak yatim sebagiannya itu kalau punya anak kecil ya. Maka lihat-lihat ya, ini maaf ya, di kita kan tradisinya, kebiasaannya ada tahlilan segala macam. Bukan anti tahlil Mang Udin, tapi sikap hati-hati begitu tuh. Takut-takut ingin berbuat baik, mengucapkan la ilaha illallah, ternyata kita mau masuk neraka. Nauzubillah. Karena ketidakhati-hatian. Ini yang saya sering sampaikan tuh. Tapi banyak orang, Pak Udin anti tahlil. Bukan, ada yatimnya di situ, takut saya. Kamu enak-enak ini belah kecerakan kamu. Gitu ya, di situnya itu. Hati-hati kalau ada yang wafat. Hati-hati sekali kalau ada anak yatimnya. Takut suguhan-suguhan di situ punya anak yatim. Maka kalau punya anak yatim makan tuh makan neraka, makan api dalamnya. Al-Quran tuh surat An-Nisa ayat 10. Ya, hati-hati berlaku terhadap anak yatim ini. Wa masaila fala tanhar. Dan adapun terhadap orang yang meminta-minta jangan kamu bentak ya. Bentak, ya. Jangan berlaku kasar, yang minta-minta itu. Ada dua menghadapi orang yang minta-minta. Bisa ditolak tapi tolak dengan baik, maaf misalnya gitu, enggak apa-apa. Maaf dengan baik atau diberi gitu ya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, adapun nikmat Tuhanmu maka fahaddits ya. Nyatakan artinya syukuri ya. Ini diantara isinya surat Ad-Duha, ya. Wallahu alam. Ada pertanyaan? Pasti isinya banyak yang belum diucapkan Itu kalau yang kaitannya ada yang cerita kalau misalnya sambil memberi atau menyantuni anak yatim sambil diusap kepalanya itu dengan apa hubungannya? Oh ya, biasanya diusap kepalanya biasanya itu. Tanda kasih apa gimana maksudnya? Apanya itu? Ya sambil tanda kasih. Oh iya, mengusap kepala maksudnya sebagai simbol dari kasih sayang. Jadi simbol kasih sayang aja betulnya. Maksudnya mengusap juga tidak apa-apa ya. Tapi takut yang diusapnya itu begini. Yang mengusap adalah pemuda, yatimnya pemudi, diusap-usap. Ternyata bukan kasih sayang ternyata. Kemana itu mah? Ya, takut ada begitu itu. Tapi kalau tidak ada kekhawatiran begitu ya tidak apa-apa mengusap kepalanya anak yatim. Ya. Tapi kalau ada takut terjadi situ masalah nafsu segala macam, ya, makanya di situ bukan hanya artinya mengusap lahiriah tapi juga artinya mengasih sayangi anak yatim gitu ya. Wallahu alam. Punten Pak Ustaz, Ya? kami ya di rorompok aya boneka anjing itu kumaha sami we teh kenging. Boneka anjing ya. Memang di hadis-hadis Nabi Muhammad SAW bagusnya itu kalau di rumah
yang bagus itu bukan gambar lukisan yang bernyawa yang bagus. Misal lukisan gunung, silakan. Laut misalnya, masjid gitu ya, silakan aja. Benda-benda mati. Banyak yang ulama yang menyangsikan, mengkhawatirkan kalau di rumah ada dari yang hidup yang dipajang. Ya sebaiknya diganti aja kalau yang tadi itu, diganti yang lain misalnya. Kan banyak, terus ada foto penyawayan misalnya gitu ya, foto bagus-bagus kita itu. Ada foto Masjid Al-Imam mungkin bagus gitu. Ada foto Masjidil Haram, syukur-syukur melihat Masjidil Haram, sering tiap waktu berdoa, ya Allah mudah-mudahan sampai ke tanah suci gitu. Bisa, artinya bisa memancing kita untuk berdoa. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan cahaya Al-Quran dalam kehidupan. Allahumma nawwir qulubana bil Quran wa zayyid akhlaqana bil Quran wa najjina minan nari bil Quran adkhilna al jannata bil Quran. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.